meŋ taata fo moo 33, walla moo 32, moo 34 waatoo doolu. Woto m be Ala daani la jalla wa ala. Moolu mennu keta diinoo boyilaa ti jaŋ, puru ka jeenoo balundi Gambia jaŋ, jeenoo meŋ dammaa be jaŋ, wo kana daŋ wo la fo a ye lafaa. M be Ala daani la, Alamaa Ala ye i wasa i la kuwo to. اللهم انصر دينك. آمين. وكتابك. آمين. ونبيك. آمين. وسنة نبيك. آمين. وعبادك المخلصين. آمين. اللهم انصر دينك. آمين. اللهم انصر دينك. آمين. اللهم انصر من نصر الدين. آمين. واخذل من خذل المسلمين. آمين. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت. آمين. أنت الصمد. آمين. لا شريك لك. آمين. اللهم انصرنا على عبادك الظالمين. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. أيما بارك الله فيكم. الله. Ala baraka journalistolu minnu ye a loŋ ko i ka tooɲaa nooma, i ka a funtindi. M be journalistolu jayi la minnu ye a loŋ ko UNICEF maŋ wolu draft. UNICEF maŋ wolu la jiboo fandi. UN maŋ wolu la jiboo fandi. Wolu mu Gambian patriotiqueolu le ti Gambia. Wolu ye Gambia le je. Wolu ye Islamoo le je. Journalistolu, Ala baraka. Wo journaliste doolu, Alamaa Ala ye i tadmir. Amiin. Moo wo moo loota ɲiŋ diinoo ɲaato, Ala ye miŋ ke Firawuna la, Alamaa Ala ye a ke i la. Moo wo moo loota ɲiŋ diinoo ɲaato, Ala ye miŋ ke Namrud la, Alamaa Ala ye a ke i la. Moo wo moo loota ɲiŋ diinoo ɲaato, Ala ye miŋ ke Abu Jahal la, Alamaa Ala ye a ke i la. Moo wo moo loota ɲiŋ diinoo ɲaato, Ala ye miŋ ke Abu Lahabi la, Alamaa Ala ye a ke i la. Moo wo moo loota ɲiŋ diinoo ɲaato, Alamaa Ala ye misilimoolu jelendi i la. Ala maŋ i la kafoolu janjaŋ na. Ala maŋ i dammaalu kuŋo busa la ɲoo la. Bari n si a koyindi Gambia bee ma. Misilime wo misilime, i ye i la kartee dii ɲiŋ dipitee naafikoolu la, minnu ye a loŋ ko i bee ka a fo ko no, moo 30 niŋ feŋ, yawmal kiyaama niŋ i bi taa jahannama i niŋ i si taa. Moo wo moo ye a la kartee dii i la, niŋ i bi taa jahannama i niŋ i si taa, kaatu i loota Kiilaa la ɲaatiliŋo la, sallallahu alayhi wa sallam. N si wo koyindi misilimoolu la. I ye i la dookuwo le ke. No problem. Ntelu fanaŋ ŋa tara n na dookuwo la saayiŋ. Ŋa jinna moolu kaŋ, ntelu le ye i kii naŋ jaŋ. I ɲoŋ keme kemoolu, wuli wuloolu, wolu le be Gambia kono. N ye i yafasi jee, ŋa moolu samba naŋ, tubaaboolu te mara la moolu minnu la. I ye meŋ fo jaŋ, tubaaboolu la kaŋo le mu. A maŋ bo Gambia kono jaŋ. Docteur Keita naata jaŋ ne, a ye a koyindi ko, ali ka feŋ wo feŋ fo, medical complication, a bee faniyaa. Docteur Jack Faal ye a fo before wo be sii la, a ko a bee rubbish. Supreme Islamic Council naata jaŋ, i ye a bee faniyandi. I ye Gambia lonnaa bee faniyandi. I ye Gambia diina karannaa bee faniyandi. Niŋ a maŋ ke Baba Lee ti, aniŋ Usumana Jah, aniŋ Basiru Darame. I ye ɲiŋ ne tomboŋ, ɲiŋ moo saboolu. Wo kamma la, misilimoolu, ali la dookuwo fele. Ali la kartee kesoo mu ali taa le ti. N maŋ tara patii nooma, n maŋ tara moo kuŋ nooma, n be n na diinoo le nooma. Niŋ ŋa a dii i la, i ye n na diinoo taamandi. Niŋ i maŋ a dii, n na diinoo taamandi, ŋa a buusi i bulu, ŋa a dii moo la miŋ si a taamandi. Ala maŋ n niŋ ali maakoyi la. Moo kana fitina ke, moo kana moo neŋ, moo kana moo la feŋ tiɲaa, ŋa a moyi doo la, ali kana dipiteelu wuure, ali kana i la moto maa, ali kana i la feŋ maa, n daa kolomoo be n bulu le. Dankaroo. Ali ŋa n daa kolomoo taamandi, n niŋ Ala teema.